Minnist ta tíðina, tá teir begyntu at spæla. Vit vóru ekstremt høgruorienteraðir, og teir hinumegin veitina. So tað var eitt sindur soleiðis stríð aftur og fram, men sjarmerandi tíð. Høvdu tit nakrar samanbrestir við teir? Aldrin. Ja, einaferð kom ein amerikanskur kryssari inn á Havnina, McCloy. Sjanait. Vóru tit hvør sín leiðir tá? Ja, vit stóðu nakrir uppi á brimgarðinum úti á Molanum við einum amerikanskum flaggi, Stars and Stripes. Og vit søgdu ikki eitt orð, tí tað skuldi vera friður, tí tað var friðarfólk, sum fóru út eftir Molanum. Og vit stóðu so, vit søgdu ikki eitt orð, tað var friður. Men tað var teir, sum gjørdu ófrið, friðarfólkið altso, upp á brimgarðin, tí at vit høvdu hetta flagg. Tað minnist eg væl. Men ein sjarmerandi tíð, ja. Nú eru øll blivin klókari, haldi eg. Hava tit lurtað nakað eftir Fróðda? Tú, ja, at nú eg snakkaði við Eyðun, hann segði tað, hann átti allar fløgurnar hjá okkum, so, nei, liggur við alt. Tú, ja, eg hoyri Frændur av og á, og eg haldi, at tað er fantastiskt, og eg haldi, at Steinþór er ein stjørna at skriva bæði løg og sangir, og eg havi stóra respekt fyri Frændum, ja. Og tit hava eisini valt tykkara sang at spæla her í kvøld, og hvat er tað fyri ein sangur, tit fara at spæla? Tú, tað er Hundurin Brúni. Eg vildi vera so langt vekk frá protestsangin sum møguligt, so vit valdu handan her. Er ikki eitt sindur av politikki í hesum sanginum allíkavæl? Jú, tað er tað avgjørt. Her er góður matur á borðinum, og her er ikki góður matur á gólvinum til hundin. Altso, jú, jú, tað er tað. Tað er tað avgjørt. Hatta fortelur eitt sindur um tey vælstillaðu og minnistillaðu í samfelagnum. Ja, men eg haldi, eg fari at lata tykkum sleppa at spæla sangin. Árni og Marni, ja. Eg ætlaði líka at fortelja, at byrjanin á sanginum er ikki akkurát líka sum hjá Frændum. So tað var spennandi. Árni og Marni, ger so væl. Woo! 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 Í einum túni situr hundurin brúni, hann tivar av møði, og honum vandar føði. Men í eini stovu situr húsbóndin Ove, sum heldur um búkin, tí hann er ov slúkin. Brádliga húsbóndin segði: "Ger so væl og rætt mær breyðið." Hoyr eitt róp frá einum vini: "Kona, rætt mær margarinið." Smurdi breyðið góða løtu, bað so um at fáa kjøtið. Hugdi upp og síðan mælti, at nú manglar mær bert saltið. Meðan hundurin brúni goyr so eymliga í túni. Regnið bloytir skinnið, og svongdin pínir sinnið. Sita tvey og eta rækjur, laks og aðrar feitar sakir. Heitan rætt av besta slagi, so at væl nøgdur gerst magi. Borðið fylt við góðum kosti, 10 sløg av góðum osti, og ein flott champagnefløska, ið man væl til máltíð hóska. Meðan hundurin brúni situr enn í bóndans túni, hvussu leingi skal hann sita, áðrenn hann fær nakran bita? All right. Tit hoyra nokk, at vit ikki trena til, ok, never mind. Takk fyri. Fyrst vil eg sungja hann, so ok.